Йӕ цардӕй ахицӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Магкоты Соня Василийы чызг. Ветераныл цыд 95 азы. Коронавирусы пандемиямӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Соня Василийы чызджы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм. Афтӕ рацыд ацы дзӕбӕх кадджын сылгоймаг, нӕ ветеран, хицаудӕн скад кодтам. Мӕнӕ фӕсивӕд дӕр бацыдысты почетный караулын сӕвӕрдтой, сӕрӕмонтӕ бирӕ Министерство обороны-йӕн нӕ хицаудӕн. Магкоты Соня Василийы чызг райгуырд 1925 азы Дзауы районы Къодийы быны хъӕуы. Хъомыл кодта бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. Скъола каст нӕма фӕци, афтӕмӕй цыппӕрдӕсаздзыдӕй йӕхи фӕндӕй кусынмӕ бацыд эвакуацион госпиталмӕ, кӕцы уӕвынад кодта Цхинвалы ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы. 1943 азы Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ йӕ куыст адарддӕр кодта госпиталы. Хӕсты фӕстӕ Магкоты Соня архайдта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Уый фӕстӕ бирӕ азты медицинон хойӕ фӕкуыста Дзауы районы рынчындоны. Уӕззау рӕстӕг куыд и, уӕд тынг ӕххуыс кодта нӕ рыгон фӕсивӕдӕн. Дзӕбӕх хъарумӕ куы бацыди, йе тох кодта иуыл, цӕмӕй Ирыстон уӕ размӕ цыд мӕ сын ӕххуыс кодта. Кӕмдӕриддӕр куыста, мӕнӕ мӕ разӕрдӕр загътой, ӕмӕ иуылдӕр тынг хъаруджынӕй, рӕсугъдӕй, цӕсгомджынӕй фӕкуыста, мӕ иуылдӕр бузныг уыдысты. Уыди кӕцыдӕр проблемотӕ сӕрдовтӕ нӕ вӕймӕ мокӕмӕно ручкӕ-иу райста ӕмӕ-иу сӕ фысгӕ ркодта ӕмӕ мын иу гыццыл зӕгъон. Фӕлладӕй дӕм журын, уӕм журын, уӕ нывонд фӕуон, Хуыцауы раз раст дӕн, цы-ма уын зӕгъон, Нӕ хъаст кодтон цардӕй, сиузивӕг нӕ зыдтон, Мӕ хъӕбулты цинӕй мӕхи ӕз рӕвдыдтон. Ныр та ма цы фӕуон, фыдылгъыст фӕдӕн, Мӕ къахыл ыслӕууын мӕ бон нӕу мӕнӕн, уый уже куы рхаудта, уӕд журы. Гӕдызырд фӕлывдӕй мӕхиуыл сӕвӕд, Ирыстон ӕнустӕм мӕ фӕндиаг уӕд. Куыд ӕндӕр ветерантӕн, афтӕ Магкоты Соняйӕн дӕр сӕрмагондӕй йӕ хӕдзары раз уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн ӕфсӕддон парад. Хуссар Ирыстоны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста, уыдонӕй ацы аз фӕхъуыд цалдӕр адӕймаджы. Майы мӕйы сӕ цардӕй ахицӕн сты хӕсты хайадисджытӕ Кокойты Григорий, Джергаты Василий ӕмӕ Александр Аргулашвили. Ныры рӕстӕджы ма Хуссар Ирыстоны ис фараст ветераны, кӕцытӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».